Чӑваш Енре Промтрактор ҫӗнӗ комбайн кӑларма пуҫлать. Ку республика ҫӗршыв экономикишӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паян ҫак предприятире кӑларма пуҫланӑ «Агромаш» комбайна пахаларӗҫ. Хальлӗхе ака-суха ӗҫӗ пуҫланман пулин те вӑрнарсен савӑнмалӑх пур. Унти аш-какай комбинатне вӗр-ҫӗнӗ «Агромаш» комбайнне парнелерӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ техникӑпа паллашакансен кӑмӑлӗ тивӗҫлӗ пулмалла. Ӑна хальхи йышши технологисемпе усӑ курса хатӗрленӗ. Ку вӑл пирӗн валли савӑнӑҫлӑ япала, мӗншӗн тесен Чӑваш Республикинче кунта хамӑрӑн тырӑ пуҫтараканни комбайн ҫӗнӗрен пуҫтараҫ. Ку вӑл ял хуҫалӑх сам валли мӗнле пулӑшу, мӗншӗн тесен кунтах ӑна тӑваҫ, запасной япаласем кунтах илме пулать. Раҫҫейре ҫитес вӑхӑтра ял хуҫалӑх техникине туянакансем нумай пулӗҫ. Мӗншӗн тесен правительство шайӗнче ҫак тытӑма йӗркене кӗртме хушнӑ. Пӗлтӗр аграрисем 15 пин трактор тата 6 пин ытла комбайн туяннӑ. Чӑваш Енре тухакан агромаш комбайнсем хӑйсен ӗҫчен хуҫисене тупас шанчӑк пысӑк. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.